sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf bái, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 4 tarík February 2026, aijjar hóbor óilde Mog bagi ókkol Bangladecór héçe goliyóre zulum goríbolla kucíc gorédde, iín dóra foredde híin ódda. Sri Lankat Rohingya ókkol giyéde híinore UN or torfóttun modot goittó rukédde iín ódda. ICJ kuthor de niki mamala ókkol asé, iín Buddhist dórmo ókkole saisiti goijjé de iínor babote Bormar pablik ókkole afsus gorédde iín ódda. Russia ódda military dormiyani mare security convention hísafe aró 5 bosórolla gorédde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot ziín Mog bagi ókkol asé, itará Mongdo townore kobza gorónor baade tarár bútottun endilla Mog bagi ókkol Bangladecí ókkolo becá bicí goillé, itará endilla tablet ókkol, baade nicár cis ókkol, baade eçágottu oinno hánar saman ókkol fargará de hísafe aza gorí Bangladecí ókkolor uore edda nuksani foóñsar fúañti fúañti Bangladecór mare asé de Rohingya ókkolor de niki bacá ókkol asé, iínoré yó furai dedde endilla dahá za. Endilla Bangladecór ziyán Bandorbon asé, Bandorbonor Naikkon Suri mare ziyán niki Bacfari buli hoiyóre border area asé, yíanor mare February 1 taríkka átiyar só uggúa Mog bagir membor ziín BGB asé, itará dóijje buli hoi Bangladecór media mare lekédde yíanore dahá zar goto háilla. Ehá BGB r théin diyán 34 asé, itarattún endilla gúrafira gorédde héçe andecá lagedde endilla ekkán lorasora dekíyore. Manúic uggúar gaa gottor dekí amotto gaa cek goijjé mottor híbar hañsé endilla uggúa guli baade magazine tinnúa, baade guli gula 180 wá endilla uniform ezzura loiyóre faiyé ar dibá niki dóijje íba Kaimongchu buli hoiyóre nam, 20 bosór, Mog diyán niki Mongdur uttore Medi buli hoiyóre asé fara híyanor, ar híte bekanuni átiyar loi só Bangladecór border cross goríyore goillé de yíanolla. Bandorbonor ziyán niki court asé yíanor mare loi zaiyóre endilla sáiggor hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar endilla border cross goríyore Bormar Mog bagir ziín membor ókkol asé, itará goillé de yían Bangladecór sovereignty r uore ekkán domki ar nicár dabai ókkol ziín niki Bangladecór héçe sur gorí fargarádde Mog bagir gang ókkol asé, itaráre pakka torika loiyóre, kanuni torika loiyóre, endilla pablik ókkolor safety security lla buliyóre juab donnán becá bicí zoruri buli hoi Bangladecór hóboror mare lekédde yíanoré yó dahá za. E hálotor uore saádde óite gile endilla fottí din taráre endilla kessú nogorédde óite gile tará fottí din Bangladecór héçe fargaráibo ar nicár dabai ókkol fargaráibo ar tará endilla goddari gorí goríyore Bangladecór mare nicár dabair supply goríyore Bangladecór ziín nojuwan ókkol asé iínoré borbad dibo, eén hoiyóre Bangladecór hóbor ókkolor mare lekédde yíanoré yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ehá Arkanor mare Rohingya ókkol becá bicí duk tokolifor hálot loi samna gorér, endilla honó dhilla nizor zindigi duk tokolifottún dure gorí, eén hoi nizor janor ódda forba nogoríyore becá bicí Rohingya ókkol mut loi oinno decór mare zaibolla kucíc goré, éçe addán fotót buñth ókkol hóraf óiyore endilla dhákor dhukor decór mare oze goi de hítararé yó daga ínor mare onókka safety security dedde yíanoré dahá no za. Goto bosór 2024 Novembor macót mari ziín Rohingya ókkol Malaysia zaibolla bóliyore giyé dé héndilla cótor uore Rohingya ekkada bot loiyore bot hórafonor zoriya ziyán niki Sri Lanka asé, Sri Lankar héçe zaiyore oijjé óide héçe ziín niki Sri Lankar border guard odda coast guard army asé dé itará bekanuni goille buli hoi tará honó dhilla basaiyore armyr custody mare ehón raikké, ar tará hoddúr hálot hondilla inor babote malumat nai de yíanolla buliyore UNHCR or torfóttun tarár hálotore malumat goríbolla ar malumat gorónor baade taráre hána finar modotor baade resettlement programor entezam goríbolla buliyore tará ejazot maiggé dé héçe. Ziín niki Sri Lankar hókumot asé, itará inkar goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki endilla Sri Lankar Human Rights Commission asé, National Human Rights Council zibá niki asé, itarár torfóttun hoódde itaráre 2024 ot mari Novembor macót taráre ziín niki Sri Lankar navy asé, itará ar Air Force or ziyán niki base Mullaitivu buli hoi zaga asé dé, yíanor mare bon goríyore raikké. Ar ziín niki district court asé, court or torfóttun endilla taráre public detention center or mare foóñsai dibolla buliyore order dileyó taráre lagatar ódode military detention center or mare raikké. Ar ziín niki UNHCR asé, itarár torfóttun hoódde añára tarár hálot ókkol saibolla, tarár hondilla asé, taráre protection zorurot óine no, ar tará asylum seeker, yáni tará oinno decót mare zaibo né, naki tará héçe sára loibar rasta táibo né, ar tará ehón tákedde hálot hondilla, inor babote malumat goríbolla buliyore UN High Commissioner or torfóttun sual goijjé bar tarár torfóttun inkar goijjé buli hoiyore yó hoiyé, ar UNHCR or torfóttun ódode kanuni torika loiyore, tarár loiyore dolo ói tarár zoruriyat ókkol ar tarár ziín niki boyan ókkol ar international protection ziín asé inore dibolla buliyore endilla kucíc goilleyó aij foijjonto Sri Lankar hókumote inore ejazot no de buli hoiyore Asia Pacific or officer director zibá niki asé ibar hotá hoibar zimmadar asé dé Mariko Hall hoóde ibar torfóttun hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar UNHCR or torfóttun hínor babote beca beci sintat asé, hás goríyore maiyafuain, gurafuain ar bura manúic ziín asé, itarár gar aram asé né nái inor babote. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé, itará honó hosúri goijjé dé no, itará zulumottún basiyóre jan basai oinno mikká dárgoi dé héçe mosibotor zoriya doriyar hañsat óijje gái dé, inore nebiye honó dhilla jan basaileyó taráre endilla alok goríyore public ziín niki prosecutor asé, itarár muúntu lizaiyóre, endilla kanuni torika loiyóre, international level loiyóre, endilla ham gorón sa. Ar ossú zodi ziín niki Indonesia ar Sri Lanka ar endilla Nepal, endilla beca beci zaga ókkolor mare Rohingya ókkol ziín toitta sára loiyé, itarár ziín protection asé international, inore UNHCR or torfóttun dibolla buliyore duniyar mare asé dé activist ar human rights organization ókkolor torfóttun dorhás gorér fúañti fúañti National Human Rights Council or torfóttuno tará dorhás goilleyó hókumotor torfóttun honó ekkán yíanor babote juab no dedde yíanolla duniyar ziín niki child protection kanun asé, ar héndilla deri foijjonto hosúri sára detention center or mare raké dé zibá niki hosúri asé duniyar kanun mutabek, ibá mare Sri Lanka ar Indonesia golit fare, en hoiyóre yó UNHCR or torfóttun hoiyé dé yíanore National Human Rights Council or torfóttun hoiyé. Ar Sri Lankar mare ehón toitta bana 57 zon foijjonto gura fuain asé, éçe noiya óiye dé fuainó asé buli hoiyóre yó héndilla hoódde yíanor yó zana giyé. Eha ziín Bormar bútore ehón Rohingya ókkol asé, itará endilla beca-beci duk tokolifor hálotor mazé asé de fúañti fúañti, ziín niki military council asé, ítara Ruáingga ókkolore lagatar Bangali hoóat asé, Mogor áta zulum gorá diyé, ar Bormar bútore ódode fosad ókkol lagatar gorí asé, ar bút gorór buli hoi military átot mari lagatar endilla hókumot rakíbolla, power muçor bútore tákibolla, tará nezam híba loiyóre nathonci aiccé ke ubodde ibáre muçot rakí kucíc goródde yíanor yó dahá zar. Endilla ziín Bormar bútore endilla lekáforar bebosta asé de híba mare añára foijjí de hé thaimor mare zibá niki fonnar curriculum asé, endilla tor torika asé, adá kelásottún 10 kelás foijjonto endilla accíl, ehón ek kelásottún loti 12 kelás zendilla international standard asé torika ibá loiyóre goríbo. Ar zibá niki muúntu aibó de bosór híba lotiyóre decór mare 12 kelás hísafe, yáni basic ziín foribó, iín 12 kelás hísafe foribó de, iínor curriculum ziín asé, iínore arekbar bana foribó. Ar endilla bana foribó de híanore faiyáre Wenji thanattún Pyidaungsu Wenji Doctor Kyaw Soe Sing hoóde ibár torfóttun hoiyé hoóde yíanor yó zana giyé. Ar goto hailla Naypyidawr ziín niki faiyáye Wenji thana yong 13 nombor ziyán niki asé, ziyán mojlisor asé, mojlisor mare zibá niki ziín technical, baade economics, baade ziín niki zoology, baade héndilla zedún niki subject ókkol asé, iínore foráibar tor torika ziín asé, iínor babote uggúa mocora soillé, ar mocora soillé de héçe Pyidaungsu Wenji Doctor Kyaw Soe Sing hoóde ibár torfóttun hoóde grade 12 foijjonto zibá niki foráibar curriculum asé, ibáre banaibólla buliyóre, ziín niki taalukat asé de Wenji thana beggúne mili zuliyóre, ar duniyar expert ókkol loiyóre, ar decór bútore asé de endilla practically ham gorí fare de endilla ziín niki asé, itarar torfóttun goríbolla buliyóre uggúa committee banaiyé, ar committee íbar uggúa hísafe zibá niki dui lombor Wenji asé, íbar torfóttun zimmadari loiyé, ar ziín expert ókkol asé, ar endilla technical expert, sódorir expert, baade ziín survey expert asé de, iínor yó committee íbar mare member hísafe loibó, ar 12 kelasor zibá niki torika asé, ibáre cúndor goríyóre aiddo bosór lotiyóre entezam goríbo hoóde yíanor yó Bormar faiyáre Wenji thanar hóbor mutabek zana giyé. Ar fúañti fúañti ziín niki Bormar Buddhist dórmo asé, iín duniyar mare ekkada cántir ekkada message ore anedde éçe. Bormar ziín niki Buddhist dórmor ziín niki kungri ókkol asé, tour ókkol asé, ítara duniyar muúntu Bormar bútore asé de zedún Buddhist dórmo asé, ítarar uore ekkada bodnami ar dórmor uore dabba foida goijjé, eén hoiyóre Bormar pablik ókkole afsus goríyóre endilla hóbor ókkolor mare lekédde dahá zar. Kiyólla hoilé, ziín niki Bormar tour ókkol dhoóñr dhoóñr asé, ítara Ruáingga koumore genocide goríbolla pablikore, tarare zedún niki follower ókkol asé, ítarare uksai diyé de híin óilde tour ókkol zendilla Tidaggu Siyado, baade zibá Kurasur, Wiratu hoóde ítarare héndilla 2017-or agottún Ruáingga koumor uore genocide goríbolla, hítara insán no, hítara januar ókkol, januar ókkolore maille Buddhist dórmor mare guná no, aró suab óibo de, tuáñra jonnot faiba, ítarare maro dói gile endilla hoiyóre hate speech donor zoriya Ruáingga koumor uore genocide óiye de ítarar zoriya, ar híinore Bormar military yó no ruke, ar military yó fura furi sáñti diyóre endilla Ruáingga koumor uore genocide goijjé de híinor babote duniyar kuçor mare dá aijja uçíyore duniyar mare endilla Amerikar ziín niki Buddhist tour ókkol asé, ítara duniyar cántilla buliyóre duniya thíyare endilla áñçiyóre ziín niki uggúa prokac goijjé ar dawot diyé, ibáre saát dói gile zedún niki Buddhist dórmo ókkol asé, ítarar uore ekkada dabba felaiyé, eén hoi Bormar ziín niki Ruáingga ókkolor hélaf lekí dóde Irrawaddy media asé, ítarar torfóttun ehón wafes lekér beggín militaryr uore félai dedde yíanor yó héndilla tarár hóboror mare lekédde ibá mutabek zana zar. Eha ziín Bormar media ókkol asé, ítara endilla military council asé de hítarar loi zodi oddodi gile ekkena gorí fissá za, cúde bana dórmo mutabek saiyóre Ruáingga ókkolor théngor bútore uri gala, kintu Mogor uzu zadde óite gile Mogore orimikká goríyore endilla Ruáingga ókkolore bodnam goríbolla ar dhikkattú kucíc ó gore, kintu moka no faile tarár hosúri óile ar zonore dabba dibolla kucíc gore de, yíanor yó dahá za. Yalla, ehón Arkanor bútore ziín niki Mog bagi asé, ítara Ruáinggar maa boinain ziín niki hoiccá hoiccá maiyafuain cúndor cúndor asé, inore dahaiti gorí goríyore gór tuli zargói, ze maiyafuaindóre nizor dhákor góror femilir endilla hatkana dhákor maincé edde no deké de, hítarare duniyait yíai deké fán. Ar Mogor ziín niki dhoóñr dhoóñr zimmadar asé, ítarar gulam bañdi boni fare fán, endilla goríyore mone hoó de endilla gorí estemal goríbolla aijja góror bútottún dóri dóriyore loi zargói. E maiyafuain híine ó añára Ruáingga báiyain, ó Allah, añáráre e mosibotottún basó na, endilla hoiyóre guzorileyó Ruáingga koumolla buliyóre átiyar doijjé de hítarar torfóttun honókkada protection Arkanor bútore asé de ítarare di no farer, ar fúañti fúañti nizor bol daháibolla, nizor guccá daháibolla, ziín niki ek báiyore ek báiye endilla fozzat ókkol din bodin gorát asé, ar ek partire ek partiye golot sábut goríbolla kucíc gorér, ar ek báiyore ek báiye endilla hon torika loiyóre nisot félaibo, ar duniyattún hótom goríbo, ar bodnam goríbo, e kucíc ammara asé de yíanolla buliyóre Ruáinggar ziín niki nojuwan maiyafuainde nizor bái boinaindóre ziín niki dhak der, e dhak ibá naki fúniba, naki endilla ódde nittir larái gorát tákiba, ek báiye loi ek bái yían, onorar uore endilla fáisala, onora zodi sóiyi uore fáisala goró de óite gile Allar dórattú yó basiba, ar koumor muúntu yó izzot faiba de yíanor yó dahá za. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de óite gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.